I'm just getting the verse ready for him. We're on verse 40 today. My goodness. Okay. Verse 40. So hubby's just ready to start. He's going to chant Jaya Radha Madhava. We have the verse right here. I have the verse all set up on my iPad for you. Amen. Sorry. I'm going to just put tilak on. He's in the dressing room. Performance. Search it. Yeah. Hare Krishna. So Jaya Radha Madhava. All right. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Vallabha Giridharadhari. Gopi Jana Vallabha Giridharadhari. Gopi Jana Vallabha Giridharadhari. Gopi Jana Vallabha Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Giridharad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 hari. Yasodanandana Vraja Janandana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 . Yamuna Tira Vanachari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 . Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 How do I turn this on? That probably needs my touch.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Nadati Kvachidut Kanto. Nadati Kvachidut Kanto. Vilajo Nrityati Kvachid. Vachitad Bhavana Jutas. Tanmayon Chakaraha. Nadati Kvachidut Kanto. Vilajo Nrityati Kvachid. Vachitad Bhavana Jutas. Tanmayon Chakaraha. Nadati Kvachit Utkanto. Nadati Utkanto. Vilajo Nrityati Kvachid. Vachitad Bhavana Yutas. Vachitad Bhavana Jutas. Tanmayon Chakaraha. Nadati Kvachit Utkanto. Nadati Kvachid Utkanto. Vilajo Nrityati Kvachid. Vachitad Bhavana Yutas. Vachitad Bhavana Jutas. Tanmayon Chakaraha. Nadati exclaims loudly, addressing the Lord, O Krishna. Loudly addressing the Lord. 松丸さんいらっしゃいますか？はい。お願いします。ナダティ、大声で叫ぶ、主クリシュナと主に呼びかけて、Vachid, sometimes. 時々、Utkanta, being anxious. Vilaja, I'm sorry. 絶望して、Vilajaha, without shame. 恥じらいもなく、Rityati, he dances. 彼は踊る。Vachid, sometimes. 時々、Vachid, sometimes. 時々、Tadbhavana, with thoughts of Krishna. クリシュナへの思いに、Yuktaha, being absorbed. 没頭しつつ、Tadmayaha, thinking as if he had become Krishna. 自分がクリシュナになったかのように考えて、Anuchakara, imitated. 真似した。Ha, indeed. 本当に。Translation, this is the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, verse 40. 今日はシュリマッド・バガバタムの第7巻第4章40節。これの解説です。Translation. Sometimes upon seeing the Supreme Personality of Godhead, Prahlad Maharaj would loudly call in full anxiety. He sometimes lost his shyness in jubilation and began dancing in ecstasy.
And sometimes we fully absorbed in thoughts of Krishna. He felt oneness and imitated the pastimes of the Lord. プラブパーダによる翻訳です。至上主を見て、プラフラーダ・マハーラージャはあまりの不安に大声で叫ぶこともありました。時には、会議の中で恥じらいを忘れ、恍惚の中で踊り始めました。また、クリシュナのことを思うことに完全に没頭して、クリシュナと一つになったと感じ、主の娯楽を真似しました。The end of the translation. Purport by Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai. Prahlad Maharaj sometimes felt that the Lord was far away from him and therefore called him loudly. When he saw that the Lord was before him, he was fully jubilant. Sometimes, thinking himself one with the Supreme, he imitated the Lord's pastimes. And in separation from the Lord, he would sometimes show symptoms of madness. These feelings of a devotee would not be appreciated by impersonalism. One must go further and further into spiritual understanding. The first realization is impersonal Brahman, and one must go still further to realize Paramatma and eventually the Supreme Personality of Godhead, who is worshipped by the transcendental feelings of the devotee in our relationship of Santa, Dasya, Sakya, Vatsalya, or Madhurya. Here the feelings of Prahlad Maharaj were in the mellow of Vatsalya, filial love and affection. As a child cries when left by his mother, when Prahlad Maharaj felt that the Lord was away from him, he began to cry, Nada. Again, a devotee like Prahlad sometimes see the Lord is coming from a long distance to pacify him, like a mother responding to a child saying, My dear child, do not cry, I'm coming. Then the devotee, without being ashamed due to his surroundings and circumstances, begins to dance, thinking, Here is my Lord is coming. Thus the devotee in full ecstasy sometimes imitates the pastimes of the Lord, just as the coward boys used to imitate the behavior of the jungle animals. However, he does not actually become the Lord. Prahlad Maharaj achieved the spiritual ecstasies described herein by his advancement in spiritual understanding. プラブパーダによる解説です。プラフラーダ・マハーラージャは、主が自分から遠くに行ってしまわれたと時々感じ、大声で主を呼んだ。主が彼の前にいらっしゃるのを見ると、喜びに満たされた。時には、至上主と一つになったと思って、主の娯楽を真似し、主と離れていると感じると、狂気の兆候を見せた。献身者のこのような思いを非人格主義者は感知できない。精神的悟りの中にさらに奥深く進まなければならない。最初の悟りは非人格ブラフマンであるが、パラマートマー、そして最後には至上人格主神を悟るためには、さらに奥へと進まなければならない。シャンタ、ダーシャ、サキヤ、バーツァリア、そしてマードリアの関係の献身者の超越的感情によって礼拝される。ここでは、プラフラーダ・マハーラージャの感情は、子供としてのバーツァリアの愛情の甘美さの中にあった。子供が母親に置き去りにされると泣くように、プラフラーダ・マハーラージャが主に置き去りにされたと感じると泣き始めた。母親が子供に、かわいい坊や、泣かないで、私はここにいるでしょと答えているように、プラフラーダのような献身者は
主が再び遥か遠くから自分を慰めにやって来られるのを見ることもある。その時、献身者は周りのことを恥じることなく踊り始めて、私の主がここにいらっしゃる。私の主は来てくださっている。と考えて踊り始める。このように献身者は恍惚に満たされて、牛飼いの少年たちがジャングルの動物たちの行動を真似ていたように、主の娯楽を真似ることがある。しかしながら、献身者は実際には主にはならない。プラフラーダ・マハーラージャは精神的悟りが向上したことによって、ここに表現されている精神的恍惚を達成したのである。The end of the purport. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Salakaya Chakshurun Militanjana Tasmai Sri Gurave Namaha Vishnu Padaya Vishnu Pistaya Bhatale Srimate Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Muravani Kacharine Nirvishesha Sundari Vaschata Visatare Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Advaita Gadadhar Shivasati Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. I offer my respectful obeisances to my dear spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, to my dear friends, devotees who have allowed me to be near them in this Sangha in Japan. そして私の愛しいお友達、私にこのサンガに参加してください。マハルナムテジ、すいません。声の方が少し遠いです。すみません。そして、このサンガに私を一緒に連れてきた私の仲の良いお友達の皆さんにも尊敬の礼を捧げます。大丈夫ですか？ Also, my obeisances to the beautiful devotees here in Japan. Thank you very much. そしてここにいらっしゃる日本のディボーティーの皆様にも尊敬の礼を捧げます。どうもありがとうございました。For your love and for your care. あなたの愛とあなたの私たちの面倒を見てくれたことに対して。This verse is explaining how Prahlad Maharaj was madly in love with Krishna. 今日の説は、プララダ・マハラージがどんなにクリシュナへの思いをもう狂気のようにね、クリシュナのことを思っているかということについて説明しています。And what a difference! 何という違いでしょうか。There's a term in Sanskrit, it's called pramata. プラマタというサンスクリット語の言い方があります。Nolam pramate, how is it? Nolam pramate vikarma. I'm not sure exactly how the sentence goes. Nolam pramate. Vaisesika, how is it? Nolam pramate kurute vikarma. Thank you. Practically all of us in this material world, we are crazy. この物質世界で、大体の人というのはその行き違いのような状態でいます。It's an insanity as a result of an incompatibility of two identities. 2つの本質が噛み合わないということから矛盾が起きてきます。The fact that a spirit soul, a spirit spark is
within a body この肉体の中にいる魂、その魂の精神の魂というものは、trying to enjoy through the body 肉体を通してこの世界で楽しもうとします。life. 命 Yes, life, to enjoy life through the body. この生活というものを体を通して楽しもうとします。It's a form of insanity. それはある意味ではその気違い沙汰とも言えます。It is insane. とてもクレイジーなことですね。In the Bhagavad Gita, Krishna says, Jantra Rudrari Mayaya, that we, spirit souls, are sitting in a machine, in a car. で、クリシュナはバガバダギーターの中にこういうふうに言っています。私たち、この魂として私たちは体の中に座っている。あたかも車の中に座っている運転手のように。Which is an enclosed place. それは閉じ込められた世界でもあります。It's just like a closet. で、そのクローゼットのようにね。So here we are in our particular closet. で、私たちはそれぞれ自分のクローゼット、押し入れを持っています。And in that closet, it is full of so many things, so many relationships also. で、そのクローゼットの中にはさまざまなものが詰め込まれており、人間関係とかそういうものも入っていますね。My country is within the closet. 私の国もその中に入っています。The flag is within the closet. 旗もそうですね。国旗もそうですね。My favorite baseball team is 私 within の the 大好き closet. なその野球のチームも入っています。 My wife, my children are within the closet. 奥さん、子供もそのクローゼットの中に入っています。The beautiful valleys and beautiful mountains are in the closet. 美しい谷も美しい風景もそこに入っています。And I'm going to stay in that closet for a particular amount of time. で、そのクローゼットの中に決められた時間、自分はそこで過ごさなきゃいけない。So I don't realize that that closet is within a room. でも本当はそのタンスというのは部屋の中に置かれたものだということが分かっていない。And only by the grace of the great souls, 偉大な聖人たちのその助けによってのみ、somehow or other, the door of the closet opens. どうにかしてそのクローゼットの扉をね、開けることができるようになります。Only to realize that the closet is in a room. そして、この押し入れっていうのは本当は部屋の中にあったんだっていうことが分かるんですね。The room is only one room among so many rooms in a house. で、その部屋というのはその一つの部屋ですよね。でも部屋というのは家の中にはたくさんある。That the house is only one house among so many in the compound. その家もね、そこら辺の場所にはたくさんの家が建っています。And that compound full of houses is only part of a community. そしてそこの周りにある家もそこにあるコミュニティの一角にしか過ぎない。Which is part of a city, で、それは大きな町の一部に過ぎない。part of a country, で、国の一部に過ぎない。 part of a continent, で、大陸の一部にしか過ぎない。 part of a planet, で、惑星のほんの一部にしか過ぎない。 and one little planet floating in space among millions of そ planets. して何百万のもの惑星が浮かんでいる宇宙のほんの一つの惑星に過ぎない。So myself within this closet, I think I am big, I am strong, I am smart, I am beautiful. で、このヨークダンスの中にいる自分は、私が美しい、私こそが力のあるものだ、私こそが頭が、ね、いいものだというふうに考えている。This is a form of insanity これはある意味では狂気の沙汰ですよね。 because we have nothing to do というのは、そこと私というのは本当に何の関係もないからです。with anything within the closet. クローゼットの中にあるものと自分というのは何の関係もないからです。Sometimes the great souls enter the closet で、そういう洋服ダンスの中に入ってきてくれる素晴らしい偉大な聖者という人がいま and す。 gives us clear references about what's going on. で、私たちに一体何が起こっているのかということ
ことを教えてくださいます。And we crazy human beings dare to even kill them. そして狂気の、人間というのはお互いに殺し合いもしてしまい、kill him? Kill them, yes, like Jesus Christ, for example, そう was やって killed. 来た人をね、殺そうとさえします。Or torture them, like in the case of Haridas Thakur, being dragged by markets and being beaten savagely. で、そういう張り出したクーラーのような人をね、この市場のところをこう引きずり回したりして痛めつけたりもします。That is insanity. それは狂気の沙汰ですよね。The insanity of disconnection from our source. で、自分の源とのつながりがない、つながりが切れた状態で起こる狂気の沙汰です。This disconnection is just like a finger when it's cut off from the hand. で、それはこの手の指が手から切られた時のようなものです。It's useless. でもう無駄ですね。There's no blood circulating. There is no life to that little finger. その切られた指にはもう血液もないし、生きてもいない。Only when the finger is connected to the hand is when he gets the privilege of the nutrients and the blood he deserves. で、その指がその手とつながっているからこそ、その体から栄養が与えられ、そしてその指を使うことができるようになります。So a disconnected finger is useless. だから、もう切られた指っていうのは、指そのものはあまり使い道がないですよね。If that finger thinks that he can live happily without his connection with the hand, he is pramata, he is insane. で、もしその切られた指がこの手につながらなくても自分はね、ハッピーで生きていくことができると思えば、それはやはり狂気としか言いようがありません。But to be insane is not entirely bad. でもその狂気であるということが全く悪いというわけではありません。As long as we are insane for the right causes. その正しい原因のために狂気であるならば、それはそれでいいです。For the right reasons. で、正しい理由のためにね、気違い沙汰だったらそれはそれでいい。To be madly in love is the perfection of madness. それはどういうことかというと、その完璧な狂気、それのための狂気だったらいい。We can hear in so many songs and so many compositions and so many poems related to love. で、さまざまな歌や詩歌の中で、その愛のことについて書かれたものがあります。But if we analyze it carefully, we can see that the infatuation that generates passion in a man and woman relationship で、それらの詩歌の歌詞とかね、詩を細かく分析してみると、その中に書かれている男女の恋のそのお互いを思う気持ち、強く思う気持ちというのは、is a misdirected love. その愛というものが誤った方向に向かっている愛であるということがわかると思います。It's based on illusion. それは幻想に基づいた愛だからです。It doesn't exist really. 本当にそこにあるわけではありません。そういうものは存在しない。Jayadvaita Maharaj calls it vapor. ジャーヤ・デュータ・マハラジはそれを、蒸気というふうに表現しています。But there is another kind of insanity, another kind of madness, でも、その他にはまた別のその形の狂気があります。which results of pure and wonderful spiritual love. で、それは純粋な素晴らしい精神的な愛です。And Prahlad Maharaj here is depicted as a good example to illustrate this love. で、プララダ・マハラジはその愛を私たちに示してくださいました。その兆候を示してくださいました。There are 5 relationships with Krishna. で、クリシュナとの関係の中には5つあります。In neutrality,
中立な関係、 service, 使える関係、 as a father, 親としての関係、 as a friend, as a father, and as a lover. 友達としての関係、そして恋人としての関係。 And in all of this relationship, especially the highest form of relationship, there is a sentiment of deep and ecstatic love. でこれらの関係の中にすべて、特にその一番高い関係にある場合には、クリシュナへの強い愛と思いがあります。Where the living entity in relation to Krishna becomes madly in love. で、クリシュナとの関係の中で生命体は、気違い沙汰のようにクリシュナを愛するようになり He ます。 forgets his own identity even. 自分自身の本質さえも忘れるほど愛に溺れてしまいます。In the material world, we forget our identity, but we go nowhere. We going what? Nowhere. 私たちは物質世界の中でも自分の本質を忘れてしまいますが、それは自分がどこに行くのかもわからなくなってしまう。But in relationship to Krishna, we can forget our identity, but we are in the most secure and beautiful place. で、クリシュナとの関係の中で自分を忘れてしまったとしても、私たちが行き着くところは本当に最高に素晴らしい場所です。These symptoms of powerful love is described in the Bhakti Rasamrita Sindhu. この素晴らしい強い愛の特徴というのはバクティラサムリタシンドの中で書かれています。 In detail, 詳細にわたって。Prahlad Maharaj is he loses himself in that love. プララダ・マハラジはその愛の中に自分を見失い、 To the point where he simply he forgets about social conventions. その自分のこと、あるいは周りのことも見えなくなってしまう。 He laughs, he cries, he dances. で笑ったり、泣いたり、踊ったりします。 And he goes all the way to become one with the Supreme Lord. そして、主と一体になるほどのところまで行ってしまいます。 He imitates the Lord's activities while he is in that unity, in that oneness. その主と一体になって、主の娯楽の中で主のやっていることを真似する、そういうこともします。 And then in other times, he shows himself completely dependent, completely despondent. How do you say that when you're completely? Yeah, is that what's the synonym? Despondent. Despondent means Helpless? despondent means Helpless. that you're not responding to the environment. He and at the same time he feels helpless. We are so proud of ourselves when we think we are so sure of ourselves, right? また別の時にはもう絶望的になってしまいます。で、普段は自分たちは自分だけが自分ができるというそういう確信を持って自信を持ってるんですけれども、 There's so much arrogance in our behavior で私たちはそういうふうにその高慢な態度で活動をしてしまいます。 because we feel so sure of ourselves. それは自分ができるというそういう強い思いがあるからですね。 But Prahlad Maharaj, the highest form of a behavior of a devotee, でもパララド・マハラジというのはディボーティーのその最高の行動というのを私たちに教えてくれています。 he shows how he's completely dependent and how just the idea of him being disconnected or he cannot see the Lord of his life, he starts crying like a baby. そしてその主との関係の中で自分は何もできない。で、そしてそのことを考えたときに絶望的になって泣き出したりもします。 That was described in verses before this one. それはこの前の説でも説明されています。How
the idea of just like the mother is coming after the baby is crying for a long time. で、赤ちゃんがもう長い間泣いてた。その後にお母さんが赤ちゃんのところにやってきた。That baby feels alleviated, and not only alleviated, but jubilant as soon as the mother comes で、赤ちゃんは closer. お母さんが近くに寄ってくると、その今まで泣いていたことからそれが終わってね、そしてお母さんが来たということで、本当に喜びますよね。That's why our spiritual master, Srila Prabhupada, has said that the way to chant Hare Krishna, the way to chant the names of Krishna is in an attitude of a boy or a little girl who is in need for the presence of the mother. で、だからこそ私たちのそのスピリチュアルマスターのシュリル・プラバパードは私たちのチャンティングというのはその赤ちゃんがお母さんを求めているようにそういう強い気持ちでチャンティングをしてクリシュナの名前を言わなければいけないとおっしゃいました。And that is the actual manifestation of pure bhakti, pure love. で、それこそが純粋なバクティ、純粋な愛の特徴です。I cannot live without you. あなたなしでは生きていけない。Asli Shava Padaratam Pinastumam Darshanam Marmahatam Karutuva. Right? Just is that the verse that says 12 years or more? Yugayitam Vaisesika. Govinda Virahenami. That just one moment is like 12 years. Just think about it. で、たとえ一瞬でもね、それが12年間もの長さに感じる。It's not 1 hour, it's 12 1時間じ years. ゃないんですよ。12時間、12年間ですよ。That kind of love is what we have been given by our Srila Prabhupada. その愛についてのお話、知識が私たちの先生であるシュリル・プラバパードによって与えられたもの。He said that he changed hippies to happies. プラバパードがおっしゃったのは、ヒッピーをハッピーに変えたと。From materially crazy to spiritual crazy. で、物質的に狂気の人を精神的な気違いに変えた。So let's take advantage of the fortune that we have received. 私たちがこうやって得た幸運を、それを有効に使いましょう。The amazing heritage of the Vedic literature. で、驚くばかりのそのベーダ文献の伝統。Let's keep on studying those literature in association of devotees. そしてそれらの文献を勉強し、敬愛者との交際をし続けましょう。And gradually go through the steps of faith, association, and then bhajan or spiritual activities and so on. そうすることによって、私たちの発展が最初のその信念を持つというところからだんだんと向上していきます。That is the line of instructions we received from Srila Rupa Goswami. We are Rupa Nugals. で、私たちはルパヌガですから、それがルパゴスワミから伝えられている教えです。With patience and faith. で、忍耐を持ちながら、そして信頼しながら、We will, just like Prabhupada said, we one day will wake up in love with Krishna. プラバパタがおっしゃったように、それを続けていけば、やがて私たちはそのクリシュナへの愛に目覚めることができるでしょう。Om Tat Sat. Hare Krishna. Should I move this to you to speak? No, we can give our reflections and All right. you might have some comment. First reflection I have is, why have we waited so long for you to give class? That's a wonderful class. です私、これサチャデーバの、ね、感想ですけれども、なんでそのハビさんにもっと早くクラスをしていただかなかったのか。素晴らしいクラスでしたね。
で、2年間も一緒にこうやって旅してますけど、今日クラスしていただいたの初めてですね。Well, you will find out that that's all I can say, so I will repeat exactly the same. And every time I would be asked to give class, there's nothing like the variety and the eloquence of Vaisesika Prabhu. So I would not change that for anything. まあ、私がクラスをすればいつも同じようなことをそう繰り返して言うだけですけれども、やはりたくさん多様なそのクラスがあることによって皆さんのためとなると思いますし、バイシェシェカさんのようなその非常に素晴らしいクラスをねしてくださる方もいますので、そうやってみんながそれぞれのその特徴のあるクラスをしてくれるということを変えるつもりもありません。Well, thank you for your love and your words. Well, I feel the same way as you. I just repeat. セチャデーバも同じように感じる。私も同じことを何回も言い続けてますけれども。Anyway, I love hearing you speak, and I love the way that you use the English language, even though it's your second or third language. で私はそのあなたの言ってることを聞くのが大好きですし、その英語の使い方、彼にとってはその英語は第2、第3の言葉なんですけれども、それでもその英語の使い方、それを聞くのが非常に素晴らしかった。I like the analogy of the living in a closet. Yes. I could relate to that because, as a kid, sometimes I'd lock myself in a lock. But, you go in a closet, you get what you get, what's in there. で、先ほど言われた洋服ダンスの話ですね。その比喩がとても興味深かったと。で、子供の時はね、そういう中に自分を入れて、そこにあるものがその自分の世界になった。It reminded me of the Socrates talking about the cave dwellers, but it's brought in more modern terms. そのソクラテスがその洞窟の中に住んでいる人のことを話したお話を思い出します。ただそれがちょっとね、近代化しただけの、お話だったように思います。Yeah, and just how you said we have to leave the closet at some time. And I was thinking, you might not like as much what you get in the other closet either. そこのその洋服ダンスからね、クローゼットからいつかは出なきゃいけない時が来るんだけれども、もしかしたらまだ別のそのクローゼットがあって、そこに入ったらもっとそこにいたいと思うようになるかもしれない。It was a really helpful metaphor. でそれは非常に素晴らしい比喩でしたね。People become mad when they're confined in closets. それで洋服ダンスにやっぱ押し入れに閉じ込められると、その窮屈でね、その気違いのようになることもありますよね。So the different conditions we have in a particular closet makes us healthier or saner or でそのさまざまなそのクローゼットがあって、洋服ダンスがあって、その中に入っている間はその人はその健康とかね、あるいはその気違い沙汰になる率がちょっと低くなるとか、そのさまざまな状況を自分で作り上げていくんですね。Because nothing remains the same. One time you are in one condition, then you are in the other. It depends on I don't know if you know about this, but I heard a story of in New York, there was a study of a boy, and correct me if I'm wrong if you know about this, that he was studied because he was saying that he was from Europe and he was a classical musician and he displayed all types of talents that were not ordinary. ある時にね、そのニューヨークに一人の少年がいて、その少年はニューヨークにいたにもかかわらず、ヨーロッパの音楽、あるいはそのヨーロッパの言葉とかね、そういう才能を表していた。だから、その研究者がそのこのことをよく調べてみようと思ったわけですね。So this boy said things that only were related to a particular composer. I don't know if it's Tchaikovsky or Mozart, one of these big
composers. で、その子供は、その、まあ、チャイコフスキーだったか、モーツァルトだったか忘れましたけれども、その人のことに関しては誰も知らないようなことをこう話すことができた。So the conclusion was that, according to the essay, is that he was in his previous life a famous composer and a genius of a musical genius in Europe. で、だからその記事の結果としては言われているのは、その少年は多分ヨーロッパでその前世においてね、その有名な作曲家であったという、そういう結論が出ていました。And now he was living in the Bronx in a different body, in a different family, in a different situation. 違う家族を持ってる、その違う状況に住んでる。How much more fleeting that can be? How much more? Fleeting. Fleeting means superfluous, superficial. Here today, gone tomorrow. Huh? Very temporary. 非常にその一時的だということですね。その昔のその前世のそういうことがある。そして今はこういう生活を送っている。だからそのそれぞれの生活は本当にかりそめのものでしかない。So we are very lucky because we can get together and help each other in this quest of freedom. でも私たちはそういうものから自由になるためにみんなでこうやって集まっていろんなそういうことに関して話をするということ。それが非常に私たちにとって幸運なことです。Sometimes we see there's difficulty between even devotees to relate to each other because somebody thinks one thing and another person thinks another. ディボティ同士の中でもさまざまな誤解があったり、その意思の疎通がうまくいかなかったりすることもあります。But that is really not so important. The most important thing is that we're in a way in a hospital, in a spiritual hospital, and we have to work out our differences consciously and try to help each other because we are very few. でそれは私たちはこの精神的な病院にいるようなものですから、お互いにね、やっぱり助け合って、こう良くなっていかなきゃいけない。っていうのは私たち、そのディボーティっていうのはそんなにたくさん数がいるわけではないですからね。You know, you're talking about the boy in the Bronx who showed signs of musical brilliance. で、先ほどそのブロンクス、ニューヨークにいるね、少年がその音楽の才能をこう見せていたという話がありましたけれども。I hadn't heard about that particular case. で、そのケースについてね、聞いたことがあります。But there's a department at the University of Virginia で、バージニア大学にそういう部門があるんですね。that studies reincarnation. リインカネーションについて、輪廻について勉強する場所があるんですね。The founder of the company Xerox was very much interested in reincarnation. ゼロックスという会社の創立者がその輪廻転生について非常に興味を持っていました。And before he died, he left a huge inheritance to open up a department at the University of Virginia to, in a legitimate way, scientifically, way to study reincarnation. で、彼がその亡くなる前に自分の遺産をバージニア大学に残して、そういう部門を設立して、その輪廻転生についてその調査するようにね、科学的に調査するような資金を残してくださいました。So there's already been 2 generations of professors there. だからもうすでにもう2代目のプロフェッサーがそういうことを研究してるんですね。And they set up a scientific protocol to study cases like the one you mentioned. で、今その羽生さんが言われたようなケースをちゃんと調べる、そういう規則っていうかね、規律を設定しました。And they've published several books now with these case studies. で、そういうケーススタディの、本を何冊かもう書いていますね。And they only do it in the most scientific of environments. で、彼らがそうやって調べるのは非常に科学的な方法で調べています。In the case studies, they only include those that met this criteria. そしてそのケーススタディの場合も
その決められた中で、それにちゃんとマッチした人、そういう人だけのケースを調査します。So it's a phenomenon that around 4 or 5 years old, children sometimes remember their past lives. There's a window in which they start to remember. その子供がね、4歳か5歳、そのくらいの間に過去性を思い出すということがよくあるんですね。で、その人生の中で、長い人生の中で、その4歳、5歳の間、その間っていうのが非常にそのクリティカルな間なんですね。Or they remember from the time they're born, but when they start to talk, that's when it comes out. で、その生まれてからその過去性のことを覚えてるかもしれないけれども、その自分でそのことを話せなきゃいけないですよね。So there are cases where the child begins talking about the previous life. だから子供がその過去性のことを話し始める時期。The son will tell the mother, I have another mother. で、例えばね、一人の子供がお母さんに、私にはね、別のお母さんがいるんですよっていうようなことを言うかもしれない。And, like just remembering one of the cases, the child was saying, I lived in this town and I was married and I had a shop. And starts giving all the details, even the address. で、その一人の子供、その一つのケースでは、一人の少年がね、私はこの町に住んで、こういう人と結婚して、こういうお店を持ってたっていう、そのお店のアドレスまで言える、そういう場合もあります。The parents would get in touch with these researchers. で、そういうことを両親に話すと、両親がそこのその調査している人と連絡を取って。And to make it scientific, the researchers make sure that there's been no contact, they haven't been to the town, and the child hasn't seen a movie about it or anything like that. で、そこでもってその調査している人は、その子供が例えばその場所に行ったことがあるのかどうか、あるいはそれにね、関したような映画を見たことがあるのかどうかっていうことをちゃんと調べてからそのケースを作るんですね。And then they'll go to the place and the child will start pointing out different. で、その場所に行くと子供があれがあれだっていうふうにね、こう指摘できますね。Like when I remember a child in India, they're not all in India, by the way. They're in America. で、それ全部そのインドで起こったことではありません。いろんな子供がね、そういう調査がアメリカでもなされていますね。But they took the child to his town where he had previously been a shop owner. で、その特定の子供は前にそこの村でお店を持ってた。He took him right to the shop. そしたらその子供はその調査している人をそのお店にも直接連れてってくれる。And then his previous wife was there. そしたらそこに自分が前に結婚していた奥さんが。And he went and stood with her, で、 even though he's a child. で子供だったけれども、その彼女と一緒にそこに立って、He was asking, why did you change some of these things? その奥さんにね、なんでここのところをこういうふうに変えちゃったんだっていうふうに言ったんですね And。all the details are there and they all match up. で、そういう詳細がすべてね、その子供が言ったこととマッチしてるんですね。 And there are literally thousands of these で、 cases. そういうケースも本当にもう何千とあります。 So there's empirical evidence now of reincarnation. だからその輪廻転生というのはもう動かせない事実なんですね。 We don't need that to prove our case. で、自分たちのケースを証明する必要はありません。 But it does help to have a scientific branch that's actually showing these things and that there are very clear cases. だからそういうふうにね、はっきりと分かっているケースもたくさんあるという科学的な証拠をがあるということも非常に助けとなります。 It's interesting also that at a certain point the child starts to forget the previous life. で、また子供がある時期になると、その前世のことを忘れてしまうんですね。So many new experiences come in. というのは、子供はいろいろな新しい体験を積んでいくからです。 And also it's Krishna's mercy that he allows us to forget our previous lives. でもちろん、 We couldn't appreciate the closet we're in now. もちろんクリシュナがね、私たちがいつか前世のことを忘れてしまうような時期をくださっている。そうでなければ、クローゼットの中にいてそれを楽しむことができないわけですからね。But putting together all the logical, scientific, philosophical evidence, it's very obvious to anybody who examines it carefully that we're moving from one body to the next.
で、その論理的な科学的な哲学的な見地から見ても、私たちはその一つの体から別の体へと移行しているということは本当に明らかなことだと思います。Even in the scientific study, they show that, for instance, if a person was shot in the shoulder, in the next life they'll have some like a birthmark. そう、did I get shot? Yeah. その科学的な調査から見てもね、例えば前世で持ってた肩にね、その銃撃を受けたと。で、その弾の傷の跡が今世においてそのあざになったりね、そういうことも見られています。They've done a lot of research about birthmarks. で、そのあざということについてね、非常にいろいろな調査がなされま And す。 they're not hereditary. で、それは遺伝ではないんですね。They appear to be random. もうなんか誰でもがこうめちゃめちゃにあまり理由なく持つっていうふうに見えますけれども、But as an example, one of the children who remembered past life was murdered and stabbed 7 times. で、その過去をね、ちゃんと思い出している、前世を思い出しているその子供の一人が、その前世において7回もね、ナイフで刺された。The autopsy report was there. で、そこにその死亡解体のレポートがちゃんとそこにあったんですね。 So they used geometry to trace the places of the birthmarks with the autopsy. その死亡改造した時のそのあれですね、なんだ、そこのマークどこにあったかっていうのと今のあざとを照らし合わせるとちょうど同じ場所にあったんです。And they were all in the right places. みんな同じ場所にありました。I'm just saying. I read a book on, it might have been one of the original scientists who established, especially researching and categorizing past life memories of children. And it all started with her own child. で、私はその本を読んだことがありますけれども、もしかしたらそれをその大学のね、分野が、初めてその書いた本かもしれません。で、それはお母さんがね、その自分の子供から聞いた話、そこから始まります。で、2、3歳だったんですけど、その7月4日で、アメリカでは7月4日にはその花火を上げるんですね。Extremely scared and crying, screaming, and then eventually catatonic. で、その子供はその花火を見てその音を聞いてね、非常に嫌がって泣き叫んで、で、最後にはもう言葉も出せないくらいその怖がってしまいました。And then when he actually developed a little language ability, he was describing how he was killed during the Civil War. で、その後で少し言葉が話せるようになったときに、彼がお母さんに言ったのは、自分はそのシビル戦争の時、内陸戦争の時に殺されたんだと。で、その戦いがどこで起こって、どういうふうに戦った自分は何をしていたかというようなことをね、全部言うことができました。それは全部その記録にも残っていることなんですね。で、だからそのことからそのリサーチが始まったわけですね。And one of the things they discovered is that oftentimes, especially before children develop their ability in language, or it starts to come out, and a lot of the parents, because they don't believe in reincarnation, they try and explain to the child, no, you're not really, that didn't really happen, you're just having a dream. And then eventually the children believe that, or they want to please their parents, and that also tends to shut down their recollection. で、そうやってその過去世のことを思い出している子どもがその話し出したときに両親にね、こんなことがあった、あんなことがあってて過去世のことについて言うと両親はいやいや、それはお前は夢を見てるだけなんだよとかね、自分の頭で考えてるだけなんだよとか言って子どもをその違う方向にね向けちゃうんですね。そうやって自分がせっかくというか、思い出したことをこう両親によって忘れさせられちゃうというケースもたくさんあります。
特にね、そのキリスト教あるいはイスラム教のその信仰とね、その照らし合わないからですね。The present researcher at the University of Virginia is called Jim B. Tucker. ジム・ビー・タカーという人がそのバージニア大学の調査をしている人の一番上の人です。And he's following his predecessor, Ian Stevenson. イアン・スティーブンソン。 Ian. イアン・スティーブンソンという人がその前のそこの一番上の人です。Ian Stevenson retired in 2002. 2002年に彼は退職しました。I think the woman I was talking about who wrote that book, she originally went to that to seek help for her child. 例えばね、 She did her own research. 読んだ本を読んだ本のそのお母さんは、そのリサーチャー、その大学のリサーチャーのところに行った人だと思います。And there's another psychologist who's like a pioneer in past life regression who works with children. And he's written many books. And I've read some of his books. His name is Brian Weiss. まあ一人その、 Many lives or something. Yeah, how Yeah, many yeah. lives many masters. でそのもう一人有名な人でブライアン・ワイズという人がいて、その人はその子供のその過去性についての調査ですね。それを最初に始めた人だと思いますね。彼もたくさんの本を書いてますね。Another book is Same Soul, Many Bodies. で同じ魂たくさんの体というような本。 And also he's very scientific in the way he goes about proving some of these memories and going and doing exhaustive research to find the physical records. で彼もその非常に科学的にね、その物理的にちゃんとこういう確証を立てながらそういうケースを立てています。Then there's the book. The Boy Who Knew Too Much. Did you know that one? No. 知りすぎた少年っていうようなタイトルの本もありますね。It's about this boy. In fact, I think there's a movie on it. There was a book movie. But he was born in. He was a baseball prodigy. He was just a little kid. でその小さい時からね、もうその野球についての天才のような少年だった。で、まあ本もありますけど映画にもなってると思います。あ、この子ですね。見えますかね。And he's, when he was just at that age, he started telling his mother who he was in his last life. その4、5歳の時にね、お母さんに自分は誰だったのかっていうことを言います。お母さんに言いました。で、その彼が言ったことがすべて過去にあった事実とマッチした。So we're trying to figure out who hubby was. だからハビさんはその前世では誰だったのかなと思って今みんなで考えてるんですけどね。So we're done? Yeah. Hare Krishna, thank you very much. ありがとうございます。Thank you very much, Hi Prabhu. It was so nice. Beautiful class. Thank you very much. Do you want to reflect something or say something? Oh, it was interesting the last part because I'm the one who also came to, could reach to Krishna consciousness and going through those books. In Out on a Limb by Shari McLean or the books of Edgar Casey so it was very interesting. And I also liked your expression about the closet. It was very practical and then I really appreciated that. Thank you very much. 日本語で言ってください。すみません。はい。ありがとうございました。特に最後の皆さんの話してくださった、いろんな、過去世の話、そこはすごく面白くって。というのは私も、クリスチャン式に来る前に通ってきた道がそういう道で、シャーリー・マクレーのアウト・オン・ザ・リムとか、エドガー・ケイシーの本とか、そういうのいっぱい読んで、最後にたどり着いたのはここだったので、とても共感を覚えました。そして、
クローゼットの話がとても分かりやすくて、実践的で、とても良かったです。ありがとうございました。Thank you very much. Thank you, Hare Krishna. ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ今日はこれで終わりますね。はい。明日もこの今日のつなぎ方していただけるでしょうか。10分早く。はい。Tomorrow also early. すいません。勝手なことでお願いします。大丈夫ですよ。We may not have time to do class tomorrow. We won't? Yay. We have to leave Our here. flight's at 10:25. We have to leave here around 8 o'clock. We have to, 明日ね、はい。明日ここ8時ぐらいに出なきゃいけないから、はい。クラス